Hkristan dinghku ngu ai gaw. Hkristan dinghku ngu ai gaw, ndai hku rai nga ai. Nawku hpung a rawt jat galu kaba na lam hpe galoi mung myit ai Hkristan dinghku re ai. Hkristan dinghku langai a ahkyak ai gaw hpa baw ta, maka masham re ai. Madu a dinghku kaw byin naw gaw, zin zin lum lum tsawra myit n chye madun ai Hkristan dinghku rai yang e, nawku hpung gaw rawt jat na lam n nga, Madu a dinghku n rawt jat ai rai yang e, nawku hpung ngai mi rawt jat lu ai gaw n mai byin ai, ga shadawn tsun na, Yangon kaw e grai lu su ai nta langai nga ai, gumhpraw grai lu su ai, rai timung, Yangon nawku jawng matsan taw nga rai yang e, shi a matu gaw hpa akyu n nga ai, hpa majaw ta nga yang e, nawku hpung langai mi rawt jat galu kaba na matu Hkristan dinghku rai yang gaw ngu ai ga baw re majaw re ai, hpa majaw ta nga yang e, ndai hku re ai. Madu, nta madu wa mahtang gaw, ja gumhpraw tam ai, nta madu jan gaw, nta kaw e ma ni hpe woi ai, rai timung, dai dinghku dai gaw, dai hku sha sa ma sai nga jang e, hpa akyu mung n nga ai. Nga na langai mi gaw, nawku hpung langai mi, anhte Wunpawng myu sha ni a nawku hpung ngai rawt jat na matu ngu gaw, myu a matu mung akyu rawng ai, myu tsaw myit n rawng ai, nawku hpung rai yang mung, hkyen run mat wa na sha re ai, dai gaw ahkyak ai. Na langai mi gaw hpa baw ta nga yang e, Karai Kasang hpe e teng sha chye nna, teng sha nawku dinghku hpe e zin lum ai, nawku hpung hta gaw rawt jat galu kaba wa lam law law nga ai. Nawku hpung ngu gaw dinghku langai hte sha gaw de da n re ai. Nawku hpung gaw dinghku law law hte gaw de da re majaw gaw, dai zawn zawn re dinghku law law nga wa jang gaw, dai nawku jang gaw rawt jat galu kaba na matu teng nan teng ai. Maya gaw Madu a kun dinghku hta e kasi kaja tai ra ai, kasi kaja tai ra ngu gaw, Hkristan dinghku langai mi a kasi kaja gaw hpa baw ta ngu yang e, dinghku kashu kasha ni, dinghku kanu kawa yan hte dinghku kashu kasha ni gaw Karai Kasang hta e maju jung ra ai. Karai Kasang kaw e maju jung ra ai Madu myit masin wenyi hta e rawt jat su hpram nga ra ai. Shaloi jang she, nawku hpung mung rawt jat galu kaba wa na re ai. Grau nna gaw, dinghku, dinghku dinghku a man hta e kasi kaja tai ra ai. Rawt jat ai Hkristan dinghku byin hkra gaw, dai dinghku a, dinghku lam htang gaw ahkyak jahtum re ai. Dai shi gaw dinghku a kanu, dinghku baw nan re taw nga re majaw gaw, shi gaw ahkyak jahtum re ai. Shi nan woi galaw rai yang e, gara hku mung dinghku gaw ngwipyaw na n re ai, ngwipyaw jang e, nawku hpung mung rawt jat na lam n nga ai. Ya ndai lam gaw, anhte ndai KCBC nawku hpung kaw mi naw gaw, anhte dai lam byin pyu taw nga ai, hpa majaw ta nga yang e, grai rai na, nawku hpung hpe pawn ba ai dinghku ni nga ai zawn, nawku hpung hpe n pawn ba ai, ngai hte hpa n seng ai, dinghku la gaw, dinghku la ni a hpawng n sa ai, ramma wa mung, ramma hpawng n sa ai, nu num ma mung, dinghku kanu mung. Dinghku kanu gaw, ndai hku ahkyak ai lam mung law law nga ai. Anhte dinghku kanu ni gaw, nawku hpung galu kaba rawt jat wa na matu gaw, nambat langai gaw akyu hpyi ra nga ga ai. Ndai hku rai nna, akyu hpyi hta e, tinang hpe sha n rai, Madu a kashu kasha, dinghku a, tinang a dinghku a baw hpe grau nna, kaga ni hte rau sha galoi mung akyu hpyi ra ai, jahpawt kalang mi akyu hpyi ra ai, shana kalang mi akyu hpyi ra ai, shani mung anhte akyu hpyi ra nga ga ai re. Nawku hpung galu kaba wa na matu gaw, anhte dinghku ni hta e gade ram ra ahkyak nga ga ta, nga nga yang, alu ja gumhpraw hta mung ra ahkyak nga ga ai. Anhte dinghku ni hku na n shakut n shaja ai rai yang gaw, nawku hpung langai mi galu kaba wa na matu gaw, ja gumhpraw mu ra nga ga ai re. Dai hta e anhte hku na gaw, tinang a kashu kasha ni hpe e, htamshi alu chye bang na, kaga, chyeju dum alu ni hpe chye bang na, Karai Kasang hpe shakawn chye na hpe mung ahkyak kaba, anhte dinghku, Hkristan dinghku ni hku na ahkyak hpe kai, ndai tinang a dinghku kata hta e grau nna woi galaw ra ai lam ni rai nga ai. Dai hta n-ga she, tinang a dum nta kata kaw e grau na ahkyak ai gaw, Chyum laika hpe woi sharin ra ai. Tinang a nawku hpung hta e grau nna, ndai ma ni gaw lam dam mat wa ai n re sha, nawku jawng hta e bat ni kalang sha, mungga madat lu ai re, grau nna htep lahti rai ra gaw, dinghku kata gaw re ai. Dinghku kata na kanu yan kawa gaw grai nan i grau nna ahkyak ai re ai. Grau nna hkying 24 rau nga ai gaw kanu kawa re ai. Kalang lang anhte gaw hpung up ni hpe sha anhte chye shara ga ai. Nambat langai gaw anhte dinghku kata gaw re ai law. Dai hta n-ga, tinang a kashu kasha hpe e grau nna mungga gaw hpaw madun ra ai, nawku hpung galu kaba wa na matu gaw, ma ni hpe Sunday school dat ra ai. Dai hta n-ga, ramma prat hta rai wa yang, tinang a kashu kasha hpe ramma hpawng sa shun ra ai, kanawn mazum shun ra nga ai. Asak kaba ai dinghku, tinang a madu wa hpe mung grau nna, la hpung de sa shun ra ai, la hpawng de sa du lawm na matu mung, anhte dinghku kata kaw na grai ahkyak ai. Anhte dinghku num ni hku na mung, nawku hpung a lamang mahkra hta n-gun atsam mahkra anhte dat ra ai. Tinang a machye machyang hta anhte n re sha, nawku hpung hku na dawdan tawn da ai nhtoi, tinang a nawku hpung a, ra hpung kaw na ra rawng ai lam mahkra hta madi shadaw ya na mung, anhte dinghku shagu a rit rai nga ai. Ndai anhte nawku hpung galu kaba wa na hta gaw, tinang a dinghku masha ni hta e gade ram n-gun yawm nga ngu dai ni anhte nta shagu hta anhte dum na re ai. Maigan kaw du ai anhte dinghku ni ya dai ni hta e yawm mat wa ai ni law law nga ai. Rai timung, anhte bai sharai la mai ai ahkying aten ni law law nga ai. Dai ni anhte KCBC Anhte KCBC ni kaw ma, ni kaw mung, dinghku ngu gaw, kanu kawa hta ma ahkyak ai. Hpa na hpa majaw nga yang, kanu ama ni gaw kanu kawa hpe yu na, shanhte na ama langai mi a myit masin gaw kanu kawa hpe yu na, pru wa ai, dinghku lui wa ai le ni. Kanu kawa kyu n hpyi, shana kyu n hpyi, shat sha kyu n hpyi dan, Chyum laika n hti dan na, ama ni hpe sha, kyu hpyi u, shat sha kyu hpyi nga, kanu kawa, nanhte ting galaw, anhte hpa na galaw nga, dai hku, dai hku ni ma byin wa ai. Dan hta, ama langai i, ama ramma ni gaw, da hkawn ni na, ningbaw da, dan jang gaw, ramma ni byin tai wa na, ama ni kaw ma ahkyak ai, ama ni kaw na kaja wa jang hte, ramma byin jang, ningbaw ningla ni byin tai wa, dai bai wa matung gaw, kanu kawa ni re, kanu kawa, anhte kanu kawa ni gaw, ama ni hpe, i, galaw shun na shanhte gaw n galaw jang gaw, anhte n galaw dan jang gaw, kanu kawa ni gaw hpa na galaw taw nga, n galaw, kasha ni gaw n galaw taw ai, i, ngu nna, Chyum laika, ama ni hpe kaji shut ai kaw na, i, Chyum laika hte maren, bau maka ai kanu kawa ni, byin tai wa jang hte, anhte Hkristan dinghku gaw byin tai wa na, ama ni hpe, sharin achyin ai lam hta ma, i, atsawm sha tinang gaw, Karai mungga hte maren, atsawm sha hkaja la jang hte, Karai ni, ama ni hpe ma gaw, Karai mungga hte maren, matut na lu sharin, lu sharin ai kanu kawa ni byin tai wa hkra, anhte kanu kawa ni ma, hkai i, Chyum laika ni hti na, Karai kaw, nyen hpaji ni hpyi la na, ama ni hpe bau maka jang she, ama ni myit su kangka ai, ramma ni myit su kangka ai, kanu kawa ni ma, Karai Kasang hte, hpe i, manoi ai kanu kawa ni byin tai wa jang she, Hkristan dinghku ngu gaw jet wa ai. Dai hku Hkristan dinghku jet na, dai hku Hkristan dinghku law law de nga ai hpung gaw, i, n awng dang na, hpa lam n nga ai ngu, kanu kawa ma gaw, Chyum mungga hta manoi ai kanu kawa, kasha ni ma gaw, kanu wa ga madat let Karai Kasang a mungga hte maren hkawm taw nga ai, lam hkawm taw nga ai dinghku ni law law, i, dai hku machyum da ai, anhte KCBC nawku hpung gaw, ya na hpang grai mungkan hta ninghkring wa ai nawku hpung tai wa na re. Dai majaw, anhte, kadai re, Hkristan dinghku byin wa na mung gaw, kadai na lit n re ai, yawng hkra lit nga ai, kanu kawa, kajwi, jadwi, i, anhte ramma ni, ama ni yawng ma lit nga ai, anhte ramma ni ma, i, asak pra wa na, num wa, la wa ma jang, anhte ma, i, la wa ma jang, anhte ma, Hkristan dinghku byin tai wa na matu gaw, anhte Karai Kasang hpe chye ai masha rai ra ai. Ngu jang, i, amyu ni n bung ai ni sa la hkrup jang, ga hkru rai, dai hku amying ni n bung taw sai, amying ni n bung taw jang gaw, Hkristan dinghku kaja byin na gaw yak ai, yak dik ai. Dan na, tinang jinghpaw lung jinghpaw la, dai hku la jang she, i. Arai na, tinang a jinghpaw lung jinghpaw la, la na, tinang a jet ai, i, Hkristan dinghku dai rai jang she, anhte a, ndai nawku hpung gaw galu kaba wa na re ai. Dai rai majaw, ya ndai lam hpe grai tsun mayu majaw, dai na anhte Noa dinghku ni nang jaw ai dai re. Nye majaw, dai ni anhte Noa gun dinghku a kamsha lam hpe nanhte hkungga la ra ai, Noa ni hpe yan dan, hpyen dan, praw dan mayu ai gaw, dik sai galoi wa tsun shagun na gaw, ya she rai taw nga, Karai Kasang dat ai re gaw, asan sha hkam la ai. Rai taw, ya dai ni ya anhte, ning rai taw nga, nawku hpung langai galu kaba wa na hta e, ndai, i, dinghku ngu ai ndai gaw, madung re nga hte maren, dai ni ya nkau mi, Anhte Noa kun dinghku ni yu taw nga ai, ya nkau mi hpa wa tang jang, nawku jawng sa ga le, hkau e, ai, a htaw gade rai nga, a htaw, a hkau Yuda Iskariot rai nga le sa, nawku jawng sa ga, ai, n ga ma taw, hpa jaw sha na i, dai gaw n rai saga, i, dai ni anhte ndai KCBC nawku hpung kaw ai gaw, yawng kadai hpe yu ding ya, nkau mi gaw nawku hpung kaw ai wa pawm lawm na matu hkrit ai, tsang ai ni tawn rai nga ai, dai hpa baw ta, nawku makam masham ngu ai hkum ting de kaw ai, krin rawng jang nawku makam masham ai dum nta ndai wa, dum nta ndai jang, gara hku nawku uhpawng, nawku uhpawng ngu ai Karai Kasang hpe woi daw jau na matu, nawku hpung kaba byin lai, byin tai na matu gaw, n loi la nga ai, nu wa ni e, dai re ai majaw, anhte gaw mi na anhte Noa kun dinghku ni tsun wa hte maren, nawku hpung galu kaba raw jat na matu gaw, anhte kun dinghku, hpung dinghku ni gaw grai ahkyak nga ai ngu, dai ni ning re ai hpe tsun na kun ngu yang, nanhte nu wa ni a myi man hpe yu yang, yawng anhte Noa kun dinghku hta pyi grau makam masham grau hpring tsup ai zawn zawn e na, mu taw he mu jang, lang lang gaw tsun na pyi n gwi wa ai zawn zawn re i. Dai lam ni mung nga ai hku re ai, rai tim, ya dai ni hpe hpe yawng anhte KCBC raw jat galu kaba wa nga, mau na zawn re raw jat galu kaba wa, hpa baw ta nga jang, kring mating re ai nawku kun dinghku kashu kasha ni nga ai, kanu kawa ni nga ai, kanu kawa ni mung nang kaw ai, myu sha lam yan kaw ai tsap ai nga ai, tem re ai nawku hpung kaw ai tsap ai, Karai Kasang a man kaw ai tsap ai, kring mating na tsap dan ai, kashu kasha shangai shaprat wa ai kashu kasha ni mung, nang kaw ai, Jinghpaw ga, Myen a ma kaw tsun ai hte maren, i, Jinghpaw ga shaga ai, i, Jinghpaw ga sharin ya ai, i, htaw Sunday school kaw mung nga ai, dai hte maren anhte gaw ngwi pyaw ai Hkristan, Noa dum nta ni tai wa lu ai mung, Karai Kasang hpe chyeju grai shakawn ai. Dai hpa baw rai tang ai jang, ndai Noa Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai Noa hpung sha, nawku dum nta masha ni tai wa lu ai marang e, anhte ning rai na ngang kang ai nawku hpung tai wa lu ai re, chyeju kaba sai law. Noa dum nta masha ni hpe e grai chyeju dum sai re. Anhte ya tara agyi tai ya nga ai hpung shawa masha ni hku na e amat mai jaw ya na matu, ga baw hpe kalang mi bai tsun ya na re. Nawku hpung rawt jat lam hta htep shang lawm ai Hkristan dinghku ngu ai gaw, ndai gaw Noa hpung hku dum nta masha ni hku na.